Umdeildum lögum um eftirlaun æðstu ráðamanna landsins verður breytt. Þá verður því beint til kjararáðs að laun embættismanna, ráðherra og þingmanna verði tímabundið lækkuð. Loks á að hvetja hálaunahópa hjá ríkinu til að taka á sig tímabundnar launalækkanir. Þar kom fram að til þess að fylgja eftir stefni yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar hafi stjórnarflokkarnir komist að samkomulagi um breytingar á eftirlaunum. Í fyrsta lagi þá er gerð sú breyting að aldurslágmark til töku eftirlauna er hækkað. Hið almenna aldurstakmark er auðvitað 65 ár en lágmarkið er hækkað úr 55 árum í 60 ár. Réttinda ávinnsla alþingismanna verður eftirleiðis fyrir hvert ár í embætti tæp 2,4% í stað 3% áður og hjá ráðherrum og hæstarétta dómurum er hún lækkuð úr 6% í 4%. Þá er girt fyrir það að þessir hópar njóti samtímis eftirlauna og laun frá ríkinu. Loks er lagt til að sér ákvæði um eftirlaunakjör forsætisráðherra verði felld á brott, þannig að fyrrverandi forsætisráðherra gildis eftirleiði sömu reglur og aðra ráðherra. En hins vegar eru áunnin réttindi ráðherra og þingmanna og hæstaréttardómara að samkvæmt núgildandi lögum þau skerðast ekki, þau eru raunin bara áunnin og eru þá til staðar en frá og með næsta ári þá hefst réttindaávinnsla hjá öllum í samræmi við þessi nýju lög. Þá verður því beint til kjararáðs fyrir árið 2009 að laun æðstu embættismanna ríkisins þingmanna og ráðherra verði tímabundið lækkuð. Forsætisráðherra sagði á fundinum að ekki væri ólíklegt að launin myndi lækka 5-15%. Við höfum líka hugsað okkur í framhald af þessu að hefja viðræður við hálaunahópa sem starfa hjá ríkinu að taka á sig svipaðar tímabundnar lækkanir á launum.